Nyob zoo os kuv ib tsoom me viv ncaus, nej leej twg puas xav yuav cov tshuaj uas poj niam nyob duab hlis rau kua qaib noj na? Leej twg xav tau hais tau rau kuv na, ob yam no na. Muab cov no rau kua qaib noj nyob duab hlis mas yus muaj mis pub me nyuam thiab yus muaj zog tau sai na. Cov cag dawb dawb no yog cov uas, cov no mas yog cov cag os, mas zoo rau mob hnyuv laus thiab zoo rau yus qab los noj na. Ho cov cag dub dub no yog zoo txhab ntshav, zoo rau yus muaj zog sai na, txhab yus cov rau ntshav yus muaj zog sai. Ob yam ne. Kuv nyob duab hlis mas kuv rau cov no, kuv tej nyab nyob duab hlis los kuv muab cov no rau ne, mas peb haus thiaj li muaj zog sai thiab thiaj muaj mis pub tus me nyuam na, thiab tus me nyuam tseem txaus dag zog. Yus siv tej tshuaj no yus tus me nyuam txaus dag zog sai dua thiab, mus taus kev sai thiab thoo meej sai thiab. Kuv ib tsoom me viv ncaus leej twg ho xav tau los ho hais tau rau kuv os, kuv muaj txhua lub sij hawm rau hauv vaj hauv tsev na. Thaum twg kuv twb muaj na. Peb tsoom me niam tsev os, yug me tub me nyuam los yuav tau kub siab nrooj los kho yus tus kheej thiab na. Nej kav chawj es nej yug me nyuam tas nej cia nyob zoo zoo ua mov noj ua nqaij noj xwb, nej tsis siv tej tshuaj no yom. Nej puv hli los nej daj daj yuag yuag nej twb tsis muaj zog, nej txawm muaj mis pub me nyuam los nej twb tsis tshua txaus dag zog yom. Haus tej tshuaj no siv tej tshuaj no mas ua rau yus txaus dag zog thiab yus muaj zog sai thiab yus lub ntsej muag tshiab yom, yus puv hli yus de ncauj liab yus ntsej muag tshiab yus txaus roj ntsha, ua rau yus muaj zog, ua rau yus tsis tshua laus sai na. Siv ob yam tshuaj no rau thaum nyob nruab hlis mas peb tsoom poj niam tau siv lawm mas tsis tshua laus sai. Ho cov poj niam laus ib yam li ziag no kuv no lawm es tuam plaub tsib caug xyoo lawm na, es nws twb laus los yog nquag rau kua nqaij noj thiab nquag muab rhaub ua dej haus, tseem muaj zog tau, tseem zoo tau pab tau yus lub dag zog zoo thiab na. Ho cov tshuaj no zoo, ob yam tshuaj no na zoo ntau ntau yam na. Cov txoj, tus cag dub no na, cag dub no mas tsis yog tias txoj hmab saud, yog tus cag hauv, tus cag pham pham rog rog dub nciab li no, rog rog dub nciab tawv tuab tuab li no. Zoo zoo rog rog dub nciab li no, los phim rau cov dawb no na. No mas yog leej twg tus txiv tsis muaj zog los muab haus, muab tsau cawv haus na, nws muaj zog tau thiab. Txiv neej tsis muaj zog mas muab ntsuas kiag tus txiv ntawd tus ntiv tes na, ntsuas kiag tus txiv ntawd tus ntiv tes nram hav no tus nrab no na, muab ntsuas kiag li no ob yag, ces muab ntsuas ob yag ces muab xya yas ntev li xya yas ntiv tes no, muab ntsuas tus ntiv tes no xya yas na, tsau lub hwj cawv, ho mus muab yam dub no, muab yam cag dub no ntsuas li no thiab, ntsuas kiag tus mob ntawd ntag, tus txiv neej tsis muaj zog ntawd, ob yag ntiv tes no, ntsuas xya yas txiav kiag txij no, xya yas thiab, coj tsau rau ib lub hwj cawv na, mas nws haus mas nws haus txog peb hnub mus rau ib tuaj hnub na, nws muaj zog thiab tsis muaj nws paub na. Cov tshuaj no yog ib co tshuaj tseem ceeb xwb os. Tej lub teb chaws thiaj muaj xwb na, yam tshuaj no na, muaj tej lub teb chaws ntshe yuav tsis muaj na. Kuv ib tsoom me viv ncaus txhua leej txhua tus, leej twg xav tau ho hais tau rau kuv Kiab Xyooj na. Peb sawv daws nyob zoo os kuv cov me viv ncaus.